Alhamdulillah. Añárar bái, mone goré din hotá hoiyé, inor uore añárar beci beci. Hás gorí añárar moidanor mazé zetará mujahidin bái ókkole kurbani der, mujahada gorer, fottíkkán ciz añára zendilla amol gorer de, hás gorí bái, ehón hotá hoitó beci, ibá óre tosla háitte hísabe, ontorika loi tará tosla háitte, arai. Ere fozor ki, foroz nomaz loti loi, Kuran telawot loti loi, zikir loti loi, nofol ebadot loi, ítarattú ere ehón ekkán ciz no cúre. Etolla tarár uore diyum sóiyi mujahid ókkol asé. Mujahidor uore sóiyi Allar rahámot, Allar modot nazil óiye, sirif ciz inor zoriya. Tui mazot tui kite as? Inor zoriya, Allar foroz ada goronor zoriya, nobir torika mutabek jihad goronor zoriya, tosbih tahlil goronor zoriya, zikir goronor zoriya. Er bútore en uggwá bái uggwá añára abas fai, hotábatta hoi íbar loi. Íbar háyator mazé motta o meçi dun uçe de en uggwá bái. Íbaye tockilor mazé zaiyóre Kuranore háfez ókkol roman. Ki cúndor Kuranore telawot gorí, añárar gore, añí fúnai, hom maze, hom maze de, ere fúnai. Ki cúndor Kuranore telawot gorí. 6 macor mazé, 6 macor mazé fori félaiye hodún. 6 macor mazé alif ba dúloti loi Kuranore fori céc gorí de, hore tockilor mazé. Endilla, endilla mehénnot soler de. Te tolla añára zon hás gorí, añára, zetará añára tarare modot gorí, muhábbot gorí. Añára tío tará zendilla amol gorer, endilla amol moidan mata gorí zara. Zodi no tákile hondilla óile, añárar modot diba zar, íbar mazé hámaká kiyór nuksan aibo, komzuri ói zaibo beci siyar. Tolla añárar ekkán beci nosiyot onorar hañsé, añára ze zeddúr fari eddúr Allar foroz adai gorónor sáte sáte nobir torika mutabek keéngori solim de. Añárar bútore jihador muhábbot keéngori aibo de. E añára ehón dahái de, se dinor bútore muhábbot no. Ek lombor muhábbot aibo de Allar hukum táka foribo. Dui lombor mazé nobir torika mutabek táka foribo. Tin lombor córiyotor din hudud ókkol asé, córiyotor ahkam ókkol asé, in mutabek amol gorí fara foribo. Toi añárattún ziyán háles ki asé, mujahidor muhábbot asé, yían añára dile bóle foida óibo. Tolla añí nosiyot hísabe, ei sizin añára zodi falon gorí, hon tóile añárattún duniya yían no honikka dóra no óibo. Añára gorí de hálode sirif lillah fillah, Allar dinore baki rakíbolla. Islam dórmore añára Arkanor zobinot forosar gorí faribólla. Ar nizor ekkán right asé, right yíanore añára ki gorí faribólla, Arkanor nizor zobinot, yíanore, yíanore falon gorí faribólla, añára sirif yían gorí di. Zodi yían zodi añára lillah fillah gorí dile, añárar duniya honikka ki gorí no faribo, nuksan gorí no faribo, zodi Allah zodi añárare ki no gorí dile, nuksan no gorí dile. Allah zodi añárar uore zodi rahmot nazil gorí dile, hono duniya añárare ki gorí no faribo, zindogi mazé félai no faribo. Yían añára to biccác táka foribo, yakin táka foribo, biccác táka foribo. Fari no de, incállah, añára. Incállah. Añára honodin faltu no cúni no de, incállah. Incállah. Nofol nomaz fori fari no de, incállah. Kuran fori fari de, Kuran fori fari ki bujin dua gori. Foroz nomaz fori fari de, foroz nomaz fori Allar hañsé dua gori. Nofol fori fari Allar hañsé dua gori. Añára dua ze hát dóri, hát dua zoriya Allar dorbarot de, Allar arcot ki gorí féle, hélai féle, lari féle, ói no fari añára. Ar añára zodi bobut zodi íballa Abu Ammar Junaidi, Háfez Ataullah sábolla zodi añára zodi bobut fore dóile, añárattú bobut to Allar la fore. Allar to faisala óibo de. Allah gorí fare de, siziyanor uore añárattú bidar uore ekdom biccác táka óibo. Allah taala bobunore eklas loiyóre, sóhi niyot loiyóre, imanore fakka goríyóre, nizor koumor dorod ziyán asé, yíanore samne rakí, nizor mehénnotore solai loi zaibólla Allah taala bobunore toufik nosib gorouk. Amin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ